Sato kasamihecaan o maan ko tala nita salikaka, o ilisin no niyaro'. O tadamaanay no mita masaPangcahay koniyan a romi'ad, o pafilongan no mita no Pangcah hananay koniyan a romi'ad. Tini tona 6 tangasa tona 8 a feladan i, ala palalowad to ko niyaro' itini to ilisin. Oni ko nakahemekan no salikaka a mihalhal. Sa itini i Pangcah i, ira to ko tatayalen no niyaro'ay a salikaka matiya ca inaina ato ya kakakaka no mita i, ira to ko napilina'ec nangra to kalofodoy no wawa no salikaka ato no malinaay ningra. Ma'araway no mita anini to mita a fodoy wata i kafangcal kakapah nengneng wata kafalafat. Mangalef itini kona ilo, ano nengnengen ta niya 'ayaway honi a sinpon i, latek adihay kona caay kalecad sa kita. Mangalef itini i, madodo no mita konanini a 'orip. Sa anini, tayni kita tona kakacawan, ira kona citodongay itini misanga' tona fodoy, kona tini Ono 客工坊, ci Ono kona licayan itini a, ira konira pipo'eras, masamaanay ko rayray no mita masaPangcahay a fodoy, mangalef itini to no Ciwkangan. Makapahay koya dadaya, iraay kiso a misalama. Matanesay to a mapatireng kona katayalan ni Onok, itini tona pasawali tona kakacawan, pakayniay itini i Talip, Talosidan kona sanga'an ningra. Tara a mafenek ko nakamay ningra a miseke tona sasanga'an a losid. O nengneng no polong a salikaka pakayni itini to losid no mita masaPangcahay tada a malikat. Mangalef itini tona piilisinan, a matato'oto'or kona kasaselal itini a silosid, wataay a makapah nengnengen a marocek. Oni kona kalata'angan no mita masaPangcahay. Nika pakayni itini to ilo ato o cengel no losid no mita, talacowa ko kafana'an no mita. O no makonan to a mihecaan o nengneng no mako to no to'as a lalosidan. Awaay ma'araw koya malikatay a ma'araw ko riko' no mato'asay tiya i ho. O sowal no mato'asay toya, ya Talip hananay to niyan a malasakasakero to ita. Ko epi han no mato'asay tiya ho. Itiya ho awa ko sasait. Mato cinas hananay hato. Tepi, tepi ka hananay a mita'is a maan kora Talip nira sa. Epi han, patato'edip han kora ko 'etingay. Ta, sacisalilit saan kora mato'asay, palecad to fokes misakakaya. Ta, pahana kami sa mato, ala, sato kahengangay, kangtaway, koliliyaway, a mipapaked to kiladom. Itiya ho, alatek awaay ho kora mawsian hananay haw. Kiladom han sapaemin nira haw. Tora tay matira ko kaciriko' no mato'asay sa ko katengilan no mako to, ya, to mato'asay haw. Anini to ora ma'araway. Malikat to ito, kahengang ito, kangtaw ito. Ira ito i koya macatay o wan han o tiro ni idek. Haw matiraay ko ma'araway to nano to'as to cengel no Talip no mato'asay, toya, macalay o cengel no tiro ni idek. No pakacowaay ko sakaira no matiraay hakira sa ko mako a miharateng, sa milicay ko mako toya to'as a mato'asay. Hake no to kiya mato'anay cimanan to a paka'araw ta masisiw ito ko Talip. Saan, kora mato'asay a caay ho ka pakapolita to nano demak no mato'asay kora. Caay kafilo no mita mitena' tona picomod no roma a kasafinacadan. To kaira no nalafang a micomod i niyaro'. To adihay to kona nengnengan no namata. Oni kona mifiyoray tona losid no mita, citongal to kona faco, adihay to kona alaen a cengel. Ka ira koya cecay a hiya, na itira i talo. Aro' saan itira, ira i siyapo saan. Maro' i siyapo kora tamdaw haw. Cima, citowalon. Citowalon han nira ko ngangan haw. Nano itira i talo haw wawa, mato iraay ko pakafana' nira to hiya ha. Matiniay ko hatingay ho ko talip ita. Hay. Ira to ko matiniay wa. Iraay, matini, matini, o hananay nira a pasifana' ta, madeng o matiniay kiya. Sato kora mato'asay a maan sa ko mako sa. Han sato a maemin ko talip no mita o misa'amisay. Sa matengil sa, masamaanay ko coka. Macaday so 图腾 no 阿美族 hananay. Sa 'aloman ko milicayay, o no Pariwan, masa'oner kiyami, o no icowaay a hiya, o roma matini, matini kiyami saan. O masamaanay hakiya konian o no 阿美族 hananay. Sa ko ohot no faloco' anini, miharateng to pakayraay to rira, nanahan awaay ko kafana'an. O fana' nora mato'asay, caay ho kato'elac kora fana' nara to ka o masamaanay sa. Pakayni sato i manengnengay toya takarar no talip a maan kora todong a coka no mita o 阿美族 sato ko mako a miharateng, 尤其是 itini kita kina 长滨来讲. Matiraay a manengneng kora ma'araway a cengel to i macaday tiro no idep sa ko mako a fana' ari to pakayniay to cengel no hiya, no 'Amis. Latek ira iho ko namatawalay no namato'asay a pakimad ci Onokan. Pakayni itini to nano to'as no mita a losid, na icowaay han i miala tona cengel. Ano dodoen to natengilan no mako itini to namato'asay ci 李来旺校长. Nano 'ayaw pakayni itini to cengel no mita masaPangcahay, ano dodoen to sowal ningra. O wawa no Pacidal kita sanay ko Pangcah, sa o kahangangayay o cidal, o kohecalay ci Molataw, o nakohetingay o Salo'afang, o lalandaway ci Timacam. Sepat kona ala no Pangcah a cengel. Ikiing kako tiya mato'asay tiya ho, ano nengnengen, malecad ya mimisingan kora pita'is nira. Ta, bata ito kora fana' no mato'asay macad, matini sato mihiya to misisiw. Fahal ci Hana to ko talip, tiya kohetingay ho a talip. Ya patokos niya mato'asay to nian. Wata ko fana' nangra, na cima hakiya ko pasifana'ay sa kako. No ikoray hay, iki ikoray to ma'araw to ko kasasiromaroma. Manga'ay matini kiya mikacengel niya mato'asay saan haw. A ina'inal sato a mikawit ta. Mipeno'oy ito ta, rayaray sato kora inapir no mato'asay a, ta matini. O kafana'an no mako tora inapir no mato'asay. Nasayay ho ka adihay ko cengel, macad kahengang ko liliyaw, kamdaw, macad ora hiya, ora tiro ni idek kora 颜色, itiya iho, no aniniay ito haw. Adihay to pasasiromaroma no cengel kira hay. Manga'ay mapacamolaw kora. Na roma sa, ronah sato ko kahengang. Ano mafana' kiya mato'asay patatama to cengel, o nian a cengel. Mateng i, matama itira sa. Ano matira ko pisisiw nara to talip. Matira to kora no mako a fana' to pakayni to manengnengay. Sa o nano to'as kora fana'an to maan. Toor saan to namihecaan kora ma'araway. O matiraay, matiraay saan haw. Pakayraan to a mitayal to no aniniay a, hiya, a losid. Wataay ko fenek no namato'asay a miseke to na losid, mangalef to kamoko' no na'epi. Oni ko nakafaheka'an no polong a salikaka. Latek caay kafana' kita nai tini to na takamayan, tangasa itini to na afala, cecay ko sayit, awa ko nata'is. O kamoko' no na'epi, tini to na kaeno no nacoco. Ta i fafa'ed no tatatelecen, patongal han to to na talip. Mahapinang to ko tiyaw no na para'. Ma'araw to no mita ko kakapah no na tatirengan no na fafahiyan. O fangcalay kora pisanga' nora mato'asay tora kakamoko', nang ira kora patosokan nira to sapi. Nawhan, sanga' han nira mihan, fangcal a manengneng ako, masolinga' a manengneng konian a takarar. Saan, oranan, onini, o talip, citalip kita saan. A masasamisimisi sa ko ka'ading nora takarar. Caay to kahapinang ko ka o talip. Han o sapahapinangaw to tatirengan, kafangcal no tatirengan itiya i ho, saka matira nora sanga' nora riko' no mato'asay. Mafana'ay ito cangraan patakotong sa kako nika kasararem ito. Hanan ako, hanan ako saan. Papalitemoh to mafana' misanga' to riko'ay. Palitemoh sato misanga', ya, manga'ay kora, manga'ay kora saan. Ta, orira ko saka fali ko no riko' i, ta limelaan kako tiya no to'as a hiya, a misikian no mato'asay. Tayra anini tala'ayaw to ko 'orip no mita, adihay to ko nakasasiromaroma no nalosiden. Noniniay a kapah kaying, itini to i tokay ko to'as nangra. Adihay to ko nanengnengan nangra to no kasapinacadan a serangawan. O harateng, o serangawan a pinengneng nangra caay to kalecad. Noniniay a kapah, ira ko nananayan nangra pakayni itini to nalosid. Nanay ira to ko nakasasiroma itini a pisayki, citongal to tona cengel, ira to ko nafalohay, matatodong to no aniniay a faloco'an nangra. Nika, malolo i ho ko no to'as a losid. Masaday ira no sa'inayan. Tiya i ho. Sato o no 'oway, o 'oway ko sapipawahiyan ira ta. Patad, awaay ko haymin itiya. Patadek han ira to mawsi, 不是, o sasifin. Sasifin, o sangay cingra hay. Pataden iso itini cingra, ta mafalod. Ano caay kedecen iso, matini cingra hay. Ano caay kedecen iso, matefad. Kacahan niya mato'asay mifakec. Ano honi mapoc, ano saka kedec honi mapolot, masakero sa sera sa matini, sa matini mahaw. Hana cecay mitaliyok mianako to adada no fongoh kora masakeroay. Sa, kaciocih, kaciocih han haw kora kapah sa adada saan ko fongoh saan. Ta miharateng to kako misanga' to saka adada no fongoh. Masano rarem to hiwa adihay to ko sakatayal. Pata'eden ito toya haymin. Ta, kahemawen to ko pisanga'. Harateng hanen, hay ira to ko losid no kasarararem to a wawa. Iraay ho ko nakafana'an to miming saan. Aro, saka ko a mitayal to pakayniay to nano 'Amis. Ano so'elin o fana' hanen, awaay to koya maan han, 突破的那种 fana' ari. 也是 o minengnengan to no to'as nahan, 我们的衣服 no mato'asay, hatini sa kora pinangan, kora faco no sanga' kira. Matiraay to ko no niyam o kasararem mikitado, tada mikitadoay kami to fana' no mato'asay. Namisatapang ci Onok a mita'is tayra anini, i faloco' ningra awaay ko nasasowalen to nasanga'an no namato'asay a losilosidan. Tada a mahemek cingra to fenek to fana' no to'as. Anini o nafaloco'an ningra, nanay a matalolong ko fana' ningra to pakayni itini to pisanga' no mato'asay to losid, a ira ma'araw no polong a salikaka ko kapah no losid no mita masaPangcahay.